Enak juga. Ini tukang gampang rokoknya apa? Iya. Tenang. Main di sewan malu jangan khawatir sama rokok. Oh, ada. Pokoknya nanti mah ada yang lemparin. Oh, rokok. Masuk ya. Waduh, belum dilemparin rokok, udah minta rokok. Namanya kagak ada. Woi jago, pantesan anaknya banyak, ngentitnya pintar. Ini belewe kata bocor. Gila. Cukup rasanya tidak kurang suatu apa. Baik nih hari, tunggu siapa yang sampai. Woi! Woi! Nomor, meme. Mentang-mentang jago sembara. Lu mau diajakin golek. Siapa lu? Gua, Bang. Dia gua siapa? Oh, ya. Gua siapa? Aduh, lu siapa? Lu temen gua. Iya, gua beda amat. Kalau jelek mah emang udah dari sononya. Gua mah kalau berteman milih-milih. Kagak ada yang kayak begini jelek banget ini. buat kita. Ya begitu ya. Apa aja yang dikasih enak. Terus Yang gua katakan tadi bang, gua lagi sulit bang. Oh sulit. Lagi kagak punya duit. Udah tenang, masalah duit mah gua ada. Nah, Taman gua ada kode tak karung. Tenang, jangan takut. Ada bang. Ah, Ada bang. Ngapa? Duit ada. Duit? Iya. Lu nanyain duit? Lah iya deh, tadi gua kalau ngomong nanyain duit. Tadi gua katakan gua udah ada. Ya duit. Gua, Lalu ada. Gua ada. Lah dari tadi juga emang udah ngejogrok dari tadi juga sini. Iya, kalau masalah duit mah kode karung belum nganterin duit. Temen kawan banyak, ngerokok aja belum ada ini gua. Apa pengen ngerokok? Pengen gua. Sama gua juga dari tadi pengen ngerokok. Cuma ada kali ya. Tenang, di sini mah ada Bang Bocor. Ada Bang Bocor. Iya, nonton di mah setia. Di Sama Haji Ali. Oh. Gue lagi 1000 kaki gua sampai kejepit. Ini siapa lagi yang lemparin ini? Gak apa-apa, gua ucapin terima kasih, alhamdulillah, wa syukurillah. Kalau ada Tambahin lagi. Gila, bener. Gua mah percaya sama orang sewan. Banyak duitnya tak? Iya, tuh. Apaan, Caboy? Enak nih ya. Terima kasih Bapak Haji Ali Bapak Haji Ali. yang selalu cinta sama lenong kesenian Cahaya Terang. Cahaya Terang. Ya, kemarin mah gua main di Persaki ngikut. Lu dapat berapa?